Hey, salut pauvre scheisse. Devine qui c'est, gros lard? Non, non, non. Si tu crois que je vais te donner un indice, tu peux toujours te mettre un doigt dans l'anus. Te fourrer ton fist à l'intérieur du hangar à merde qui te sert de cul. Je m'en bats les couilles, t'assumes trouver pour pleurnicher, mais rien à faire sur ta gueule, couler des larmes de graisse auprès de cette déesse que tu prenais trop souvent pour ta maîtresse, ce genre d'indélicatesse qui la laisse perplexe. Confusion express qui lui montre à quel point tu te désintéresses. Ta paresse lui a donné le courage de couper la laisse et de goûter à une ivresse bêche, avec une envie perverse de te faire regretter tes maladresses. Pauvre scheisse. No, n'aie pas peur de moi. La seule chose ici qui devrait te faire peur, c'est ton reflet dans le miroir, une fois mes déboires lâchés sur ton bon terroir. Et ouais, gros lard, écoute ça, c'est le faucheur de cœur. Alors dis-moi, gros lard, comment vas-tu? Depuis que j'ai fauché ce que tu croyais être ton âme sœur, et tout ça sans la moindre rancœur, qui puisait dans la bonne humeur, ainsi soit-il, pauvre scheisse. Ouvre bien tes écoutilles, en un battement de cils, on est parti en vrille. Quoi que tu fasses, tu ne m'arrives pas à la cheville, quoi que tu fasses. La chenille que tu as connue est devenue papillon. Un coup de crayon sur une toile que tu effaces comme pour reprendre sur une page vierge. Comme pour y ajouter de la couleur, comme pour y remplir son paysage. Je suis le randonneur en expédition à la quête de la fleur parfaite pour y mettre un point d'honneur. En tapotant sur le bambou, j'ai eu l'inspiration, comme un coup de buzzer en plein visage. Je me suis lancé dans un pèlerinage et j'ai vu la toile se dessiner peu à peu. Y trouver un sens, j'ai trouvé mon équipage pour tourner une nouvelle page, pour ma part. Parce que toi j'ai cru comprendre, pauvre scheisse, qu'à skip t'es dans le mal, pendant que moi, je nage dans le bonheur. Ce léger goût de cyprine, à l'odeur salée, ce goût de bonne humeur qu'a la sueur quand elle est imminente, alors très provocante. Et moi je sens le mal rugir en moi, comme un chaud d'adrénaline, comme piqûre d'alcaline. En moi oui j'ai laissé le cours de sa rivière couler sur le long de nos cuisses. Je la trouve craquante, s'il te plaît imagine-moi en elle, pauvre scheisse. Imagine-moi en elle, lui faire pousser les ailes et l'emmener avec moi au-delà de la stratosphère comme tu n'as jamais su le faire, pauvre scheisse. Pendant que toi, tu croyais réfléchir, elle a préféré te punir plutôt que de continuer à s'abrutir avec une pauvre scheisse comme toi. Un sbire du semblant de mal que tu veux laisser faire croire, mais seulement t'es à vomir et ça en devenait trop flagrant et trop lassant pour elle. Tu l'as laissé n'être que l'ombre d'elle-même sans aucun scrupule. Tu as oublié qu'une fleur ça s'arrose pour qu'elle s'épanouisse sans prendre conscience qu'elle a besoin de soleil, cette petite merveille. Tu étais littéralement trop gros, besoin d'espace. T'inquiète, aujourd'hui elle trépasse, trace de nouveaux jours en m'appelant mon amour. Et ouais, gros lard, c'est ça quand on se prend pour le mal dominant, alors que la seule chose que tu domines c'est ta maman. La pauvre qui croyait avoir un enfant charmant s'est retrouvée avec un élément défectueux, irrespectueux, pas sérieux, disgracieux, présomptueux, graisseux, haineux d'une vie impétueuse. C'est honteux et laborieux. Sacre bleu, mais où vas-tu, pauvre scheisse? Des barres, elle aurait dû me consulter et j'aurais su lui montrer les vertus de ma clairvoyance au sujet de ne pas t'enfanter. Ça aurait évité à l'humanité d'avoir un poids tel que toi sous son toit, toi la pauvre scheisse dépourvue d'intégrité. Si tu pouvais t'immoler, on en serait très enchanté. Alors s'il te plaît, vas-y, épargne-nous le fait d'exister.